Lŏm kơkuh bơni abih bang ană tring plơi pla ƀôn lan plơi anih ta jĕ. Mơnit anai lĕ jing kâo hmâo mông kâo tơbiă rai pơ rơngiao anai hăng tơlơi đăp năng mơ̆ng angin. Anŭn kâo pap ñe abih bang ană tring ƀing ih lăng kâo tơbiă pơ rơngiao anai lĕ biă mă, kiăng dŏ pơ sang anai mŭt pơ sang jing ƀu năm ôh jing pơiă hlơr đơi. Yua anŭn mông mơnit anai kâo tơbiă rai pơ rơngiao anai kiăng ruă ruai kơ tơlơi hơdip ană Jrai pê. Yua hơget ta ră anai dŏ tơnap tap. Wơ̆t ia mơñum lĕ abih bang kơ tơlơi hơdip plơi pla ta bruă ngă. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ abih bang, tui gah Čreo, Phú Bổn, gah Čư̆ Mô̆, hmâo ayŏng adơi ta mơit rai rup. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan mă čuah, laih dơ̆ng hlăm abih hma pơdai arăng ia Ayun. Să Čư̆ Mô̆ ñu lĕ. Tơlơi anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla ta rai tơm hmua iâu gah anŭn lĕ ră anai anŭn ñu hlăm jai. Laih dơ̆ng ia mơñum ƀu thâo ôh. Ia thu khuôn čih čang. Yua anŭn, anŭn tơlơi mĕ abih bang ƀu djơ̆ riêng kơ să Čư̆ Mô̆ ôh. Tơpul kơ tơlơi Yuan klin anai mă čuah mĕt wa ayŏng adơi ah. Tui kâo pô hlâo dih kâo dŏ pơ Việt Nam dih. Ñu brơi kâo mă bruă kâo brơi kơ lĕ mă sang krư̆ lĕ. Ñu lĕ tạo điều kiện brơi kâo hmâo bruă mă. Hmâo bruă mă hơget, ñu brơi kâo nao mă bruă hrip čuah. Lăm sa čuah, lăm sa khối lĕ ñu tĭng kâo lĕ 60.000. Lăm sa khối. Yua anŭn ta kâo ƀuh lăng tơlơi anŭn, mă čuah anŭn ƀu hmâo tơlơi tŭ dưn kơ pô ôh. Ta mă čuah kơnơ̆ng kơ mă brơi kơ ñu đôč yơh, mă sĭ kơ ñu mơ̆n. Anŭn ƀu čuah anai hiư̆m pă lĕ čuah tơnao ia Ayun anŭn. Čuah tơnao ia Ayun anŭn jing công an ƀing să, ƀing huyện sĭ laih. Ană tring ah. Yua anŭn. Ñu sĭ laih tui abih bang bruă ñu sĭ ñu jao kơ brơi kơ Yuan ñu mă. Yua anŭn ană Jrai ta hơnai hiư̆m. Riêng ană Jrai ta kơnơ̆ng plơi Rơbai ôh, hmâo sĭ ôh. Mă plơi, tơlơi anŭn plơi Črung, mă mơ̆ng plơi Gôk, mă mơ̆ng plơi Tal Kriah pă. Anŭn ñu mă sĭ abih. Sĭ kơ Yuan. Samơ̆ sĭ kơ Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu có quyền, Yuan pia lĕ ñu có quyền ñu hmâo tơlơi dưi. Lĕ ñu dưi sĭ, ñu mă čuah, ñu pia kơ anŭn sĭ pơ Hà Nội, đa sĭ Trung Quốc. Các nước ñu sĭ. Đa sĭ Campuchia lui ñu sĭ. Ih ƀuh yơh. Lăm sa boh dih anŭn ñu sĭ ta ñu blơi mă mơ̆ng ta lăm 100 mét ƀôdah sa kơi. Kơnơ̆ng ñu sĭ mă ta lĕ ană Jrai pê ƀing să mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh ñu sĭ lĕ. Kĭ mă 1 triệu, 2 triệu đôč yơh. Samơ̆ ƀing Yuan ñu pă ñu pia anŭn lăm sa boh dih ñu sĭ lăm 1,5 triệu. 500 ñu sĭ mơ̆ng plơi, lĕ sĭ pơ čar arăng lĕ truh 5 triệu, 6 triệu lăm sa boh dih. Sa boh dih lĕ 12 khối čuah. Anŭn hơnai ră anai ană plơi pla ta lĕ hiư̆m lĕ. Ană tring ƀôn lan plơi pla tơnap tap. Laih dơ̆ng ia hlăm jai. Ñu mă kuar lŏn čuah pơgŭ dih. Lơ̆m čuah siam, čuah hăng kơjăp anŭn ñu mă dih. Ană tring. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruai anŭn lĕ. Ană Jrai pê yua hơget ta anŭn hmâo lu kơ tơlơi ta hning rơngot. Tơlơi hơdip ta ôh hmâo tơlơi đăp năng sam ta lĕ kơ ôh. Yua anŭn ană plơi pla ta ră anai. Ta ka thâo ƀuh ôh Yuan ngă kơ ta. Ih thâo mă đưm đă rah hlâo dih. Thâo ƀuh lu bruă. Tui gah rừng năm. Ƀôdah gah Bình Lục. Ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc dih ñu dŏ pơ ta. Ih ƀuh ñu thâo ngă hma. Hmâo pơsô hma hăng ta ôh. Gĕt ñu nao. Kyâo ñu nao mă kơ čư̆ Trol. Čư̆ Rơmih, čư̆ Kañ. Ñu mă sĭ, mă sĭ yơh. Prăk mă ai tơ ñu. Pơ Jrai ta kiăng hơdip hăng tơ ñu mơ̆, mă kyâo mơ̆. Ñu sĭ ƀu hmâo pô hlơi ôh lơi. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai lĕ jing ñu pơkah phung. Yuan iâu là phân biệt chủng tộc, pơhiăp Yuan ñu lĕ. Ñu jing ta pơkah phung ta, kơnơ̆ng gơnam ñu dăng tơ ñu ñu blơi, dăng ta ană Jrai pê ta mơnuih pô phŭn pô lŏn, mơnuih pô người dân bản địa. Ta mă kyâo anŭn lĕ ta nao sĭ pơ ñu ñu blơi. Yuan. Anŭn ră anai kyâo ta abih laih ană tring ƀôn lan plơi pla. Gĕt ñu ngă dơ̆ng. Ñu sua lŏn, lŏn ta abih laih mơ̆, gĕt ñu ngă dơ̆ng. Ƀôdah ñu mă čuah tui ia. Ia hiư̆m pă ñu mă čuah ta. Čuah đưm đă ră hlâo mơ̆ng ơi yă ơi tuan ta đưm dih. Tơlơi hơdip ană Jrai pê ta. Ta hơdip mơ̆ng hnoh ia anai yơh. Hnoh ia anŭn gĕt ană Jrai pê ta thâo mă blơi ia thŭng sĕ ră anai. Ta ƀu thâo ôh. Ia ƀu tloh ƀu, anŭn ƀu kiăng hrŏ prăk blơi ôh. Mơnơi, mơñum, ăt hnoh ia sai ia Ayun anai yơh. Djăp tring, djăp anih. Ta hơdip yua mơ̆ng tơnao ia. Samơ̆ truh Yuan dŏ ră anai hiư̆m pă, ih ƀuh mơ̆ ia Ayun ră anai. Laih dơ̆ng wơ̆t čroh hnoh anih kơ čư̆ sê, đa mơñum ia čơnang anai dih, tui hloi hăng đa Dak Lak. Gơ̆t hmâo ia hnoh ôh ñu mơñum ia. Ia ƀlĕ đa, ia čơnang đa, lŏm ta tơlơi hơdip, hlơi dŏ mă ia hnoh, mơñum ia hnoh. Anŭn ană Jrai pơ ta mơ̆ng ta nao pơ ia tăm ta tuah kuai čuah đôč yơh. Ta tuah ia tăm sŏ klĕ mơñum sang anŏ ƀu hmâo tơlơi prăk blơi ôh. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă ta ƀuh ană tring plơi ƀôn lan plơi pla. Ia ƀu thâo mơñum ôh, mơnơi kăn tui mơnơi lăm mơ̆. Kŭ leh ta kơtal. Ƀơi anăp ia kơ̆t ñu, ñu brơi rông pip, ih pip sŏ brŏ yơh. Leh ñu dŏ pơ anăp ia kơ̆t ñu ngă, ñu tuh djah. Djah djâo. Leh tuh ia jrao. Ñu ngă. Yua anŭn, anŭn tơbiă ñu kiăng pơrai kơ ană Jrai pơ ta. Anŭn ană Jrai pơ ta lĕ, ta ƀu thâo mơñum ia lŏk ñu, ƀu thâo ia drao anai dih ôh. Ta dŏng mơñum anŭn anai ană Jrai pơ ta anai lu lu hmâo tơlơi ruă. Đa lĕ ruă ƀâo tơ, đa lĕ ruă hlung, tơlơi anŭn ruă čroh tah, đa ruă tơlơi lu mơta tơlơi kơ mơ̆n tơ̆ mơ̆ng drơi jăn ta ruă. Hăng tơlơi đa drah ƀu hiam, đa ƀañ đai đường. Yua tơbiă mơ̆ng hăng tơlơi anŭn. Anŭn ih thâo rơnŭk ơi yă mĕt wa khŏm tuan ta đưm ta hmâo ƀañ đai đường ta anai hmâo. Ta hmâo, hmâo tơlơi ruă tơlơi phiăn gơ̆, ruă hăng tơlơi tha, đa djai hăng tơlơi tham. Ră anai yua kơ̆t, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 15 thŭn, đa 8 thŭn djai yơh. Đa lĕ tơbiă mơ̆ng hlung mĕ hơdip ƀu ka hmâo ôh tơm thŭn. Đa lĕ ruă hlung asơi. Đa lĕ hưt hĭ đa, yŏng pă anŭn, yua dah abih bang bruă yua mơ̆ng ia mơñum sơsat ană tring plơi ƀôn lan plơi pla. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ ƀar rơngiao anai mơi hmâo tơlơi lu mơta tơlơi hning rơngot, kơ ană tring plơi pla ta ƀu thâo sa mơta tơlơi kơt ôh mĕt wa ah. Yua anŭn kâo brơi tơ ih lăng video anai. Hăng tơlơi ayŏng adơi ta brơi rup. Hăng tơlơi ñu ngă sat. Hăng tơlơi ñu mă čuah brơi dih kuai, mă čuah tui ih lăng anai, rup anai. Tui ih ƀuh anai mĕt wa. Yua tơ anŭn rup anai ih ƀuh, ƀơi hnoh ia. Să Čư̆ Mơ̆, Čư̆ Mơ̆ anŭn. Ƀơi anih kah Čreo dih, wĭt hơbon. Yua tơ anŭn ră anai. Khul anŭn añ rĭm čô ayŏng adơi ta ƀuh hnoh anai, ia anai. Tui ayŏng adơi ta hmâo mơit rup anai. Kâo pơdah, brơi ană tring plơi pla ta thâo klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn anai, abih bang, jring Jrai Đê Bơhnar. Rĭm mă mơ̆ng čơđai anet, truh čơđai prŏng thâo sat, Yuan ngă sat. Samơ̆ thâo mơ̆ Yuan ngă sat, kiăng pơkơdơ̆ng, hăng tơlơi lĕ kih kăl ƀu khĭn hiăp ôh. Yua mơ̆ng pă, yua abih bang bruă yua mơ̆ ta huĭ. Leh huĭ arăng krư̆ anai, huĭ arăng čăm piêng anai, yua kơ Yuan kơ hmâo tơlơi tui. Yua anŭn. Anŭn tơdah ta huĭ. Tơdah ta ƀu pơhiăp đĭ ñu ôh, sĭt ană biă ană tring ƀôn lan plơi pla. Ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Ană biă ta hmâo tơlơi hơdip ôh, ia mơñum kăn hmâo. Ta lui wơ̆t ta lĕ asơi huă ñăm ƀơ̆ng ta kơƀah. Ia mơñum hĭ ta ƀu kăn tloh blơi lĕ kơt ta hơdip kơt tŭ yua ta. Anŭn tơlơi anai mơi pơtă tơ ih mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan anih ta jĕ. Mơi ƀu djơ̆ mơi dŏ ataih anai ôh mơi dưi pơhiăp. Wơ̆t mơi dŏ lŏn čar Việt Nam đưm đă ră hlâo dih kâo. Arăng nao krư̆ hmâo 12 thŭn. Biă mă ñu 13 thŭn samơ̆ ñu yăm yư kâo hmâo lĕ. 1 thŭn lĕ. Ñu hmâo yap ôh, ñu yap mă nao mă trại cơ sở A1 Phú Yên. Yua kâo pơkơdơ̆ng kơ tơlơi anai yơh. Ñu nao krư̆. Ñu krư̆ kâo mơ̆n anŭn 2 thŭn. Hmâo án 2 thŭn Phú Yên cơ sở A1. Leh dơ̆ng truh thŭn 2008. Ñu mă krư̆ yua kâo pơkơdơ̆ng hăng bruă anai mơ̆n. Anŭn anai ră anai ayŏng adơi ta hiam hmâo hiăp hăng kâo. Ñu lĕ yua ƀing ih dŏ ƀă čar ataih anŭn gih khĭn hiăp, gih khĭn ngă anŭn ñu lĕ. Anŭn ñu ƀu thâo pơmĭn tah, pơ kâo đuaĭ yua arăng krư̆ kâo yua hơget lĕ. Anŭn kâo pap ñe mĕt wa ayŏng adơi ah, abih bang bruă. Mơnuih ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi keh kăl, wơ̆t ih dŏ čar Mi, wơ̆t ih dŏ čar Thái Lan, wơ̆t dŏ Campuchia. Ih dưi hiăp abih bang kơ tơlơi anai. Ih dưi khai, ih pơdah kơ arăng ngă sat, arăng ƀơ̆ng lŏn ala kơ ană tring plơi pla ta. Ta khŏm lĕ, tơdah ta ƀu lĕ, yua ană biă ta hmâo tương lai ayŏng adơi ah. Ană tring. Anŭn mơ̆ng anai kâo hmâo mơta kơt ôh kiăng rơweh hăng tơlơi lu kâo brơi ayŏng adơi ta tui mă, ră anai ayŏng adơi ta hmâo mă tơlơi kơƀah, yua hăng sa, yua hăng tơlơi huĭ. Dua dơ̆ng hăng tơlơi mơit tơlơi pơhing anai lĕ hmâo mă tơlơi kơƀah, yua dah mơi tơlơi pơhing truyền thông mơi anai lĕ, tơlơi pơhiăp Yuan truyền thông mơi anai lĕ, yua ka ƀu tŭm num ôh. Đa hmâo mă tơlơi tơm brơi, tơlơi tơm brơi, tơm dih anŭn, yua hmâo tơlơi mă ñu trục trặc hĭ. Yua anŭn ră anai kâo tơbiă ră pơngiao. Quay rup đa hĭ rup, samơ̆ mă hmâo trục trặc, yua lĕ anŭn, IC ñu lĕ mă camera anŭn, ñu hút sóng, hút pơhiăp, hrip pơhiăp ƀu đa hĭ ayŏng adơi ah. Yua anŭn anai mơ̆ng anai lĕ, kâo dŏ pơ sang lĕ ƀu hmâo krao pơiă đơi anŭn kâo tơbiă ră pơngiao. Kâo pơhiăp anai lĕ ruă ruê, brơi ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh klă. Dŭm rup tơ ih mơit kâo hmâo mă. Leh dơ̆ng abih bang dŭm pơhiăp. Mơi či tlam kơnh. Mơi či klĕ tlam kơnh kah, kâo định vị kah ƀơi anih, kah huyện Chư Mô. Định vị ƀơi Ia Pa, Ia Yun. Kiăng thâo ƀuh klă định vị dŭm arăng mă čuah. Leh dŭm kilômet ñu mă, leh hmua ană Jrai bê ta, kơ ayŏng adơi ta kâo brơi dŭm tlưh. Leh dŭm păn kơ mơnuih hmâo ngă hma, tuai hnoh ia anŭn, leh dơ̆ng tơpul kơ mơi hmâo mơit hră, Lĕ kiăng djru ayŏng adơi plơi pla ta lĕ kiăng arăng ƀuh. Leh dơ̆ng arăng tui duah mă bruă brơi ñu bồi thường kơ tơlơi anai. Pô hlơi sĭ lŏn, sĭ guai ia anŭn, hnoh ia anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai kâo kiăng ruă ruê lu lu hloh dơ̆ng, samơ̆ abih bang bruă anai kâo pap ñe. Hmâo mĭt mông, kâo kiăng ruê lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing anai lĕ. Tui ƀing ih hmâo krăp lăng leh, tui kâo hmâo brơi. Hăng tơlơi rup, tui ih lăng mơ̆ng krê, ƀơi rup anai anŭn, rup mơ̆ brơi tui ih lăng anai. Yua anŭn, anŭn mông anai kâo hŏk mơak met wa ayŏng adơi plơi pla, ƀôn lan anih ta jĕ. Hmâo mĭt mông kâo ruê lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi ană